Kasihan ya, Mbak ya. Nggak nyangka umurnya sependek itu. Padahal, Mbak, kemarin tuh masih ngobrol, Mbak, sama Aye. Di warungnya si Julkipli. Itu namanya rahasia ilahi. Kagak ada yang bakalan tahu kapan kita mati. Kayak lu, sirik sama orang. Nah, terus mati. Mau bilang apa lu? Nah, coba. Abang tahu nggak si Mina matinya kenapa? Katanya sih kagak makan. Ah, yang bener, Bang. Lakinya kan banyak duit. Mana mungkin dia kagak makan? Kagak sanggup beli beras apa? Bukan. Kalau yang mati mah emang kagak makan. Kalau makan, ya bubar semua yang ngelayat ketakutan. Dodol lu. Oh, Ibang ngertinya. Nih ya, Mbak Minah meninggal soalnya dia mau makan tapi malu. Soalnya banyak yang ngelayat. Kagak enak kan makan ditontoninnya. Tuh kan, Ipa pinter kan? Kasihan banget ya Mbak Minah ya. Ah, urusannya makin kacau. Mati kagak makan. Gimana sih? Ya, tungguin apa? Min, si Empo Minah matinya kenapa sih? Katanya sih kagak napasnya. Yang benar yang mana sih? Baba lu bilang nggak makan. Lu bilang kagak nafas. Oh, gimana sih? Oh, Ibang ngertinya. Po Minah kagak napas soalnya telat makan. Lemas jadinya tuh. So tau lu, Paul. Tapi kata sebagian orang, Empok Minah tuh mati gara-gara dibunuh sama maling. Pas lakinya lagi pergi keluar kota. Ih, sadis. Makanya, biar kagak ada kejahatan berikutnya, Pak RT Blantong minta Bang Iqbal buat ngajarin pemuda-pemuda silatnya. Oh, si Iqbal yang juara silat sekelurahan. Lakinya si Lilis? Benernya. Makanya ayah mengikut sono. Jadi kalau ada apa-apa di rumah, oh, ada james. Udah, Nya, ayo pergi dulu ya. Dah. Tuh, Nya juga harus belajar silat. Coba ya, kalau nanti Baba keluar kota, terus ada malingnya nyamperin Nya, gimana ayo? Ih. Gua belum mau mati, Pak. Gua kagak mau mati dibunuh kayak si Minah. Elunya ya Allahnya, masa Allahnya sadis banget sih anak sendiri. Aduhnya ya Allahnya. Aduh, lu jatuh. Tolong! Nak, ngapa, Nak? Nih, tolongin, Min. Pak, apa lu, Pak? Waduh, bilang Pak sama gua, siapa yang pukul lu? Oh, siapa, Pak? Oh, kagak tahu dah. Tahu-tahu perut Ipa ada yang nyikut. Bibir Ipa yang seksi ini ada yang nonjok. Terus Ipa disikut lagi, sampai kejomplang kayak begini. Sadis banget dah. Bilang sama gua siapa? Biar gua hajar sekalian. Nya. Nya. Enak aja lu. Siapa yang mukul lu? Ampun, Bal. Mana mungkin ayo mukul anak sendiri. Betul kan? Betul kan? Kalian ini sebenarnya ngapain kemari? Hah? Pasti kalian berdua ngintip kan? Iya. Abis kita juga pengen pinter silat juga. Aduh. Ya, aduh, tuker tempat. Lu mah siapa takut di depan Aki. Kosim, jangan main-main. Waktunya. Ini serius. Coba. Lagi. Lagi, Bang. Lagi. Ayo. Maaf, Guru. Aduh. Aduh, Kosim. Kenapa sih kamu latihannya main-main? Nyali mama gak main-main, Bang. Guru, dia mah serius. Gue nanya lo. Iya, Bang. Dia serius nendang saya. Aduh. Aduh, Kosim. Biarin aja, Bang. Bocah begitu mah demen banget main tanah. Palingan ntar bangun diri. Pan di situ banyak uletnya. Ya, Pan? Guru. Saya ada perlu dengan Pok Lima. Hei. Pak. Lah, Ih, seumur hidup gua kagak pernah pakai sepatu kayak gitu. Boro-boro beli dikasih juga gue ogah, takut keseleo. Dengar dulu, Pok. Nih, mengingat umur Pok Lima yang sudah tua, saya jadi ikut iba, Pok. Kalau ngeliat Pok Lima latihan sama yang muda-muda. Maksud lo, gua mau dipecat dari perguruan silat lo? Nih sepatu, bukan sepatu sembarangan, Pok. Kalau Pok Lima pakai, dengan sendirinya Pok Lima langsung pinter silat. Karena nih sepatu-sepatu wasiat, bekas kepunyaannya Ken Dedes. Biar kata orang banyak bilang gua ini bloon, tapi gua ini nggak gampang dikibulin. Ih, mana ada sepatu bisa bikin kita pinter silat. Lagian masa Ken Dedes pakai sepatu kayak beginian? Bukan cuma pinter silat, Pok. Tapi juga bisa bikin menghilang. Goib. Aduh, Bal, ngibul lu kelewatan. Gua kagak percaya. Ayo coba buktiin. Ini sepatu kan sepatu cewek, Pok. Lagian ukurannya kekecilan. Tapi nggak apa-apa deh. Nah, sekarang coba Pok Lima pukul saya. Jangan main-main lo. Biar kata gua perempuan, tangan gua udah kapalan nih. Saya nggak main-main, Pok. Pok Limeh boleh pukul saya sekuat-kuatnya. Ya udah, jangan salahin gua kalau kenapa-napa ya. Ayo, Pok. Silakan, Pok. Aduh, sakit tangan gua. Gimana, Pok? Pok Lima sudah percaya kan? Nah itu, Jangan di situ dong, Pok, nendangnya. Di mana-mana kelemahannya emang di situ. lu tadi bilang sepatu itu bisa bikin orang ngilang? Betul tuh. Iya bener, Pok. Tapi ini sepatu kan sepatu kekecilan, Pok. Kalau Pok Lima pakai, pasti deh dijamin. Sini gua coba. Gua jadi pengen ngilang. Enak kali ya. Pakai. Ah, pas. Pok? Pok Lima? Pok Lima di mana nih? Pok? Aduh, Pok, jangan main-main deh, Pok. Cepat lepas dulu tuh sepatu. Saya belum ngasih tahu pantangannya nih, Pok. Pok. Pok Lima. Ayo di sini. Aduh, Pok. Syukur deh Pok Lima masih bisa kembali. Kalau nggak gawat, Pok. Pok Lima bisa nggak kelihatan untuk selamanya. Karena Pok Lima belum membayar maharnya. Cuma 1 juta. Sepatu butut begini 1 juta. Ih, mahal banget. Yaudah, kalau gitu gue bayar separohnya dulu ya. Ah, dapet duit belanja nih 1 juta. Nah, 500 dulu aja yang udah segini ya. Sisanya buat belanja gue. Ingat, Pok ya. Itu sepatu bukan sepatu sembarangan, Pok. Namanya sepatu wasiat sakti. Kalau sudah lunas, nanti kita bukti. Ya, Pok ya. Permisi, Pok. Tapi kenapa ya? Tadi waktu gua pukul masih sakit. Tangan gua badannya keras. Padahal gua udah pakai sepatu ini. Lilis, Lilis. Jadi juga kita beli beras sama ikan bandeng, Lilis. Mulai sekarang Akang banyak duit. Akang punya mata pencarian baru, Lis. Banyak duit loh. Bang, iya nih Bang. Baru dapat objek kecil-kecilan. Oh. Itu apa nih badan lo? Ini Bang, ini buat latihan beban Bang. Oh, kalau kita sering latihan pakai ini, terus kita lepas, badan kita serasa enteng. Oh gitu. Kebeneran kita ketemu di sini. Dari kemarin gue pengen nanya, apa benar tuh si Mina dibunuh sama maling? Ya? Enggak Bang, enggak. Dianya sendiri aja yang ngedatengin itu golok. Tahu dari mana lo? Waktu itu saya sempat ngobrol sama yang ngeronda. Benar, benar lo, benar. Benar Bang. Bang Juki pasti heran nih. Lihat nasi sama air melayang kagak ada yang pegang. Makanya enak lo kerjain. Lima, lama amat banget sih ngambil nasi. Ah. Bang, abang kok nggak kaget sih? Ngapain kaget? Masa ngeliat lu aja kaget? Emang kelihatan, Bang? Kagak kelihatan. Lima, lu di mana? Ya, lu suka bercanda aja lu. Nggak kelihatan. Bener. Bang Juki kagak lihat gue. Berarti bener sepatunya sakit. Ayo kagak kelihatan sih. Kagak kelihatan pala lu menyan. Emang mata gue buta apa? Udah amat. Yes. Berarti bener Bang Juki kagak bisa lihat gue. Asik, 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 asik. Hah, asik. Betawi nih, hup. Kuda-kuda lu payah, Sim. Siapa yang naik kuda sih? Gua lagi main silat. Nih, keren kan tadi barusan. Hit, tuh liatin tuh. Hup, sikut. Nih. Yang namanya kuda-kuda tuh mesti kokoh. Nih, kayak gini nih. Nih. Ini nih, kuda-kudanya mesti kokoh nih. Lu berdua gimana sih pada sirik apa gua apa? Dari tadi ngomongin kuda melulu. Kalau mau ngajarin mah liatin, bilangin. Cara berdiri gua udah bener apa belum? Tuh. Hup. It, sikut, Mes. Itu namanya kuda-kuda. Bukan, Mes. Kuda mah kakinya 4. Kalau gua cuma 2. Udah bener belum cara berdiri gua? Wah. Pul, lu jelasin dah nih ya sama nih anak nih. Jangan sampai gua kubur hidup-hidup nih. Sim, cara berdiri dalam persilatan itu namanya kuda-kuda. Bukan, enak aja lu ah. Kuda-kuda. Bukan. Kuda-kuda, Sim. Kata bukan. Kuda-kuda. Buaya aja sekalian, Sim. Masa, Allah. Tak bunuh aja nih gue sekalian. Ya. Dia malah nyanyi. Ada, sama nih ngomong sama nih orang bloon di satu. Bah, gimana aturan pakainya? Nah, aturan pakainya, kalau Pok Lima mau menghilang, Pok Lima tinggal pegang telinga sebelah kiri, pakai tangan kanan. Tapi syaratnya harus melalui kepala. Kayak gini nih, Pok. Pantesan tadi siang Bang Juki bisa lihat gue.